фӏы, хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ. Студием щылажьэр Теувэжыкъуэ Ларисэщ. Коммунальнэ ӏуэхутхьэбзэхэр егъэфӏэкӏуэным, тарифхэр зэтес щӏыным, жьы хъуа унэхэм цӏыхухэр къыщӏэгъэӏэпхъукӏыным щытепсэлъыхьащ правительствэм и унэм. Мы ӏуэхур зэраубзыхуам тету ирагъэкӏуэкӏ. Псэупӏэ-коммунальнэ хозяйствэм минитӏрэ пщыкӏуз, минитӏрэ пщыкӏутху гъэ пщӏондэ зэхъуэкӏыныгъэ щегъэкӏуэкӏын программэм ипкъ иткӏэ, хуабэ къызэрыкӏуэ бжьамийхэр яхъуэжынущ, псы хъумапӏэхэр яухуэнущ, абы ехьэлӏа лэжьыгъэ куэд щӏыналъэм щрагъэкӏуэкӏынущ. Республикэ унафэщӏхэм нобэ къалэну яӏэщ псэупӏэ-коммунальнэ хозяйствэм инвестицэ кърашэлӏэну. Ауэ къудамэм щыщыӏэ ныкъусаныгъэхэр мылъку хэлъхьэныгъэ къудейхэмкӏэ зэфӏэха хъунукъым. Щӏыналъэхэм къыщыхалъхьэ тарифхэр зэгъэзэхуауэ щыгъэтын ӏуэхур абы къикӏыр тариф яубзыхуам тету зэман куэдкӏэ лэжьэнращ. Цӏыхухэм хуащӏэ ӏуэхутхьэбзэхэм елъытауэ щытынущ абы щӏатыну упщӏэри, жиӏащ ведомствэм и унафэщӏым. Минитӏрэ пщыкӏуплӏ гъэм ирихьэлӏэу апхуэдэу зэман куэдкӏэ ягъэува тарифым тетынущ хуабэ къэзыт ӏуэхущӏапӏэ зыбжанэ. А ӏуэхум теухуауэ ди республикэр Кавказ Ищхъэрэ федерал щӏыналъэм щыяпэщ. Япэ вице-премьер Марьяш Иринэ зэрызэхигъэувам тету тарифхэр хуагъэфэщауэ ябжынущ икӏи хъыбарегъащӏэ ӏэнатӏэхэм къыщытрадзэнущ. Мы махуэхэм Налшык щокӏуэкӏ Урысейм и телевизионнэ, радио нэтынхэм и унафэщӏхэм я зэхуэс. Абы хэтщ Ипщэ, Ищхъэрэ федерал щӏыналъэхэм щыӏэ къэрал ӏуэхущӏапӏэхэм я къудамэ унафэщӏхэри. Упщӏэ нэхъыщхьэр щӏыналъэ телевидениер цифрэ щӏыкӏэм хуэгъэкӏуэнращ. Абы теухуауэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэр щыӏэ, техникэ и лъэныкъуэкӏэ яхузэфӏэкӏыну, апхуэдэуи щӏыналъэ властхэм зэрыдэлэжьэну щӏыкӏэр, упщӏэхэр куэд хъурт. Нобэкӏэ апхуэдэу цифрэкӏэ мэлажьэ Урысейм и щӏыналъэу щихрэ плӏыщӏрэ. Телевидение псори цифрэм тегъэхьэныр ар япэрауэ техникэ и лъэныкъуэкӏэ лэжьыгъэ гугъущ, жиӏащ зэӏущӏэр къыщызэӏуихым Урысей телевизионнэ радионэтынхэм и генеральнэ унафэщӏым и къуэдзэ Теребиленкэ Борис. Нэтынхэр зэрекӏуэкӏынум, абы зэхъуэкӏыныгъэ щыӏэнухэр цӏыхухэм къагурыӏуэ къудейуэ щытыным къищынэмыщӏауэ, езыхэми а ӏуэхур даӏыгъын хуейщ. Федерал предприятием къыхилъхьэ щӏэщыгъуэр республикэм диӏыгъыну хьэзырщ, къыхигъэщащ Къуэдзокъуэ Мухьэмэд. Гъащӏэм ӏуэхугъуэфӏхэр хэпщэнымкӏэ дызэдэлэжьэну дыхьэзырщ, дыщӏигъужащ абы. Накъыгъэм и пщыкӏублым Урысейм и телевизионнэ радионэтынхэмкӏэ федерал центрым и каналипщӏым лэжьэн щӏидзащ. Абы къыщыгъэлъэгъуэнухэр Урысейм и Президентым и унафэкӏэ зэхагъэуващ. Щӏыналъэ къудамэхэм а ӏуэхум хуэмурэ я лэжьыгъэр траухуэ. Ауэ псом нэхъапэр цӏыхубэм зыхегъэщӏэн хуейщ икӏэм-икӏэжым минитӏрэ пщыкӏуплӏ гъэм ирихьэлӏэу иджыпсту щыӏэ телевидениер цифрэкӏэ зэрызахъуэкӏынур. Нобэ зэхуэсым хэтхэр ӏуащхьэмахуэ куейм кӏуащ, техникэщӏэхэр щыбгъэув хъуну щӏыпӏэхэм зыщаплъыхьынущ, апхуэдэу центрхэр къыщызэгъэпэщыным тепсэлъыхьынущ. ӏуэхущӏапӏэхэр приватизацэ ящӏкӏэрэ республикэм и къэрал мылъкум сом миллиардрэ миллион щищрэ къыхэхъуэнущ. Апхуэдэ къалэн зыхуагъэувыжащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏхэм. Минитӏрэ пщыкӏутӏ гъэм а ӏуэхум теухуауэ зэфӏагъэкӏахэмрэ иджыри зэлэжьын хуейхэмрэ щытепсэлъыхьащ республикэ парламентым и президиумым. Правительствэм хухаха сыхьэтым абы кърагъэблэгъащ республикэм къэрал мылъкумрэ щӏы ӏуэхухэмкӏэ и министр Тонконог Аннэ. Абы къыхигъэщащ блэкӏа илъэсым приватизацэм хэхъуэу къитар минитӏрэ пщыкӏуз гъэм елъытауэ тӏукӏэ зэрыхэхъуар, ауэ зэрытраухуам елъытауэ ари мащӏэщ, къапщтэмэ, минитӏрэ пщыкӏутӏ гъэм хэхъуэр сом миллион щийм щӏигъуну траухуат, ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, къэрал мылъкум и хэхъуэр зэрыхъуар Сом миллионищэрэ тхущӏрэ бгъурэ 700-рэщ, жиӏащ ведомствэм и унафэщӏым. Президиумым хэтхэр егупсысащ щытыкӏэр зэфӏэха зэрыхъунум. Депутатхэм къыжаӏащ къэрал мылъкур приватизацэ щӏынымкӏэ ӏуэхур зэрагъэзащӏэм нэхъ набдзэгубдзаплъэу кӏэлъыплъын зэрыхуейр. Зэраубзыхуам тетмэ, хэхъуэу мы ӏуэхум нэхъыбэ къихьынущ. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм Кавказ федерал гъуэгубгъум деж къыщызэрагъэпэща бэзэр цӏыкӏухэр куэд дэмыкӏыу абы хухахыну щӏыпӏэхэм деж щаухуэ сату щӏапӏэ бэзэркӏэ яхъуэжынущ. Республикэм и ӏэтащхьэм и унафэр транспортымкӏэ министерствэм куейхэм я администрацэхэр и гъусэу егъэзащӏэ. Гъуэгубгъухэм деж къыщызэрагъэпэща дэфтэрым щымытха бэзэрхэр дахагъэмрэ къабзагъэмрэ теухуа упщӏэ къудейкъым. Япэрауэ, ар блэж машинэхэмрэ езы пхъэщхьэмыщхьэ, хадэхэкӏ зыщэхэмрэ я шынагъуэншагъэр къызэгъэпэщауэ зэрыщымытращ. Кавказ федерал гъуэгур республикэм и куейуэ тхум пхрокӏ. Аруаным хыхьэ Шэрэдж къуажэм ар сыт и лъэныкъуэкӏи къызэрагъэпэщащ. Абдеж сату щапӏэ утыку щаухуащ, псы, уэздыгъэ ирашэлӏащ, къагъэнэхуащ. Шэджэм куейми бэзэр цӏыкӏумрэ машинэ гъэувыпӏэхэм я проектрэ щагъэхьэзыращ. Бахъсэн куейм мэкъумэш хозяйствэмкӏэ бэзэрыр Кубатэбэ къуажэм хуэзэу щытынущ. Абдеж сату щӏапӏэу щий къыщызэрагъэпэщыну я мурадщ. Арщыдан, Анзорей, Хьэтуей къуажэхэм ухуэныгъэ лэжьыгъэхэм и щӏыпӏэ щыхухахащ. А лэжьыгъэхэм къэблагъэ зэманхэм щӏадзэнущ. Хабзэ зэрыхъуауэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым сабийхэм я гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэр къыщызэрагъэпэщ. Ипэкӏэ лагерхэмрэ санаториехэмрэ мы ӏуэхум зэрыхуагъэхьэзырар къипщытащ кӏэлъыплъакӏуэ къудамэм и лӏыкӏуэхэр зыхэт комиссэм. Лэжьыгъэмрэ социальнэ зыужьыныгъэмкӏэ министерствэм къызэритымкӏэ, нобэкӏэ сабий зыгъэпсэхупӏэхэм щыщу хьэзырыр пщыкӏутхуращ. Адрейхэм иужьрей лэжьыгъэхэр щрагъэкӏуэкӏ, кӏэлъыплъакӏуэхэм къыщӏагъэща мыхъумыщӏагъэхэр зэрагъэзэхуэж. Къуршхэмкӏэ щыӏэ зыгъэпсэхупӏэхэм кӏуэ гъуэгур зэрымытэмэмым къыхэкӏыу абыхэми сабийхэр ирагъэблэгъэфынукъым. Мы гъэмахуэм республикэм щыщу сабий 1300-м я гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэр къызагъэпэщынущ, гулъытэ лей хуащӏынущ абыхэм я узыншагъэр егъэфӏэкӏуэным, я шынагъуэншагъэр нэсу къызэгъэпэщыным. Апхуэдэу бынунагъуэшхуэхэм щытыкӏэ гугъу ит унагъуэхэм щапӏ сабийхэм теухуауэ нэхъ кууэ упщӏэм хэплъэнущ. Абыхэм я нэгу зрагъэужьынущ, джэгукӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэр, экскурсхэр, цӏыху цӏэрыӏуэхэр кърагъэблагъэурэ пшыхьхэр ирагъэкӏуэкӏынущ. Аращи, ди зэманыр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм щытыкӏэм щыгъуазэ фыхуэтщӏынщ. Хъыбарыфӏкӏэ Тхьэм дызыхуигъазэ. Гидрометцентрым хъыбар къызэрыдигъэщӏамкӏэ, нобэ ди щӏыналъэм пшэ щытелъынущ, языныкъуэ щӏыпӏэхэм къыщешхынущ. Дзэлыкъуэ куейм къыщешхыну хуагъэфащэ хуабэр градус тӏощӏым щынэсынущ. ӏуащхьэмахуэ лъапи къыщешхынущ, градусийм щынэблэгъэнущ. Градус зыбжанэкӏэ щынэхъ хуабэщ Тырныауз къалэми. Бахъсэн, Шэджэм Нарткъалэ къыщешхынущ, градус тӏощӏ щыщыӏэнущ. Пшэ щытелъщ Прохладнэ, Май куейхэми, хуабэр градус тӏощӏ щыхъунущ. Жьапщэ щытетщ Лэскэн куейхэм, хуабэр градус 91-м щынэблэгъэнущ. Къэщкъэтау къуажэми къыщешхынущ, хуабэр градус пщыкӏублым щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэм къыщешхынущ, хуабэр градус пщыкӏубгъум щынэблэгъэнущ.